Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ batenǧal di lfur, farci s lbaṭaṭa, avec une sauce tomate. Aql-i rriɣ 800 grammes n lbaṭaṭa ad tt-sfurreɣ. Uqmeɣ-as lemleḥ yakk d cwiṭ ifelfel aberkan. Si Meɛtub. Ma d daki, uqmeɣ-d tlata tzuɣlin n zzit. Yakk gezmeɣ-d yiwet n tebṣelt tameqqrant. Ad tt-qliɣ daki. Ad tt-rnuɣ i lbaṭaṭa. Yakk tlata tfednin n ticcert. Tfednin n ticcert. Ad sneɣseɣ tura, ad tt-ǧǧeɣ ad yeqli. Tura mi sellaw akka ki cwiṭ lebṣel, ad s-d-uqmeɣ nneqs n tmeqqunt n lmeɛdnus. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Akka. Kemmun. Kemmun n tijɣelt. Parce que waki yakk ad yekcem di lbaṭaṭa. Ad s-d-rnuɣ daɣen yiwet n tmeqqrant ifelfel azeggaɣ. Yakk d lemleḥ. Ad ten-ǧǧeɣ ad wwen daɣen, ad mmekcamen yakk isufar-agi. Ad s-ternum 150 grammes uzemmur. Ad tessirdem deg waman. Ad tbeddlem aman trois fois. Ad teǧǧem ad yers 10 minutes, un quart d'heure, mbeɛd ad tbeddlem aman. Arma iruḥ-as yakk lemleḥ-nni zzayed deg-s. Ad teǧǧem ad yeww cwiṭ akka, waḥed 5 minutes. Tura kkseɣ-d lbaṭaṭa tfur, ad teddmem batteur, neɣ taferciṭ, neɣ ayen i tesɛam, ad tt-teẓḍem. Tura mi tt-ẓḍeɣ, ad ddmeɣ lebṣel-nni, ad s-id-smireɣ. Tura tagi la farce. Akka. Mbeɛd ad tt-ǧǧeɣ ad tismir. Akka, tura ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ, ad uɣaleɣ ɣer batenǧal. Ad teddmem 800 grammes n batenǧal, ad t-tebḍum akkaki. Ma tebɣam ad t-tesqecrem, ma tebɣam ala, ad t-teǧǧem akka cwiṭ. Ad s-tuqmem lemleḥ, ad t-teǧǧem ad yers cwiṭ. Sima ruḥ ad d-ssewweɣ la sauce tomate. Ad ddmeɣ cwiṭ n zzit, ad d-uqmeɣ cwiṭ ticcert-nni d-ǧǧiɣ. Rniɣ, rpiɣ-as-d tlata n tḥebbuyin n ṭumaṭic. Ad d-uqmeɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Cwiṭ n curcuma. Cwiṭ ifelfel azeggaɣ. Nefs n tejɣelt. Ad ten-terwim. Ad ten-terwim akk. Zid tefsi ṭumaṭic-agi ikunjliɣ. Voilà. Ad d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Ad tesɛa cwiṭ n waman, ad s-d-uqmeɣ nnefs lkas n waman. Ad teddmem plat s ddjaj, ad tesmirem la sauce-nni. Akken i d awen-nniɣ, ad s-teǧǧem cwiṭ n waman. Axaṭer fell-as ad serseɣ batenǧan-nni farci, akka ad tessum. Voilà. Tura ad teddmem cwiṭ n zzit, akka cwiṭ kan. Ad qliɣ batenǧal-agi, d tisliw kan, à petit feu kan, s leɛqel. Axaṭer mazal ad ternu tiwwit, d tisliw akken ad zemreɣ ad tt-ttiɣ, ad tt-farṣiɣ. Atan tura cwiɣ-d yakk batenǧal-nni di cwiṭ n zzit. Ur s-kettreɣ ara kan. Attah lbaṭaṭa. Ad ɣ-tt-yakul. Tagi d la farce. Ad teddmem tura akkaki yiwet. Ad as-tsersem yiwet n tejɣelt lbaṭaṭa. Ad tt-tettim akka. Ad tt-tsersem di la sauce. Voilà. Baṭaṭa-yagi bnint mliḥ, mliḥ. Teččur les épices, azemmur. Voilà. Ad ibeddel bnadem cwiṭ. Voilà. Ad uqmeɣ lfur, ceɛleɣ-as ad yeḥmu. Sima kemmleɣ akka. Tura mi tent-ččureɣ yerkul, ad ččareɣ le moule-agi, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura ččureɣ yakk ssniwa. Tura ad s-d-rapiɣ afermaǧ. Atan tura rapiɣ-as afermaǧ, ad t-rreɣ ɣer lfur, dans 20 minutes à une demi-heure. Sima yettextex mliḥ deg-s la sauce-agi, ad yefsi ufermaǧ. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura yewwa, suffɣeɣ-t-id, ǧǧiɣ-t semmeḍ cwiṭ. Tura ad d-ɛemmreɣ amursu ad twalim. Une part. Atan tura ɛemmreɣ-d une part. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Il est très bon, bnin. Voilà, batenǧal farci s la purée. Ma teɛǧeb-ikent plutôt la recette, la vidéo, uqmet-iyi j'aime, abonnez à la chaîne-inu, activez la cloche de notification. Ma teɛǧeb-ikent daɣen, serset-iyi des commentaires, ma yella acu i ixuṣṣen deg-s, votre avis, yakk. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.